كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 109-нчу гьадис. عن أنس رضي الله عنه قال: غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر. Анас асгьаба, Аллагь рази болгъур, хабарлай бир хабар. Мени агъам Анас, дей. Агъасы да Анас болгъан. Бадру къазаватда ёкъ эди, гелмей къалгъан. فقال: يا رسول الله, узрусун гелтире. Гьей Аллагьны элчиси, деп айта. غبت عن أول قتال قاتلت المشركين. Мен болмадым давда, биринчи давда сен многобожниклер булан, капирлер булан дав этген давунгда. لئن الله أشهدني قتال المشركين. Эгер Аллагьу Таала магъа гёрсетсе деген. Къара, бу игитликге къара мунда. Шу мушриклер булан бир давну деген, ай, шонда болсам, ليرين الله ما أصنع. Аллагь гёрер эди, гёрмек гёрер эди мен этеген затны деген. Бек инамлы айта. Инсанлар да, инсанлагъа загьир болагъан кюйде, Аллагь гёрсетеген кюйде, бу оьзю бир къоччакъ болма герек тюгюлмю? Айтылагъан сёзлеге къарагъанда. Гьали къарайыкъ дальше. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون. Угьуд къазаватда бусурманлагъа къыйын болгъан заманда бек, 70 асгьаба оьлдю тюгюлмю? Бусурманлар къайда къачагъын билмеди. Капирлер арагъа алып, къыйын момент, вакътиси болуп, бусурманлар ачылды дей. Майдандан тайгъан бир якъгъа багъып. Майдан ачылса, тайгъан бола шо майдан, дав майдандан. فقال, бу ерде Анас айтды: اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء. Аллагьым, мен сагъа шолар саялы гечмекни тилеймен. Шолар этген зат арив тюгюл экенине, асгьабалар къачгъанына мен узур гелтиремен, Аллагь, деп айта. وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء. Ва бу капирлер этген затдан, Аллагьым, мен сагъа тазаланаман, дей. Олар не этген эди капир? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тишлерин сындыргъан эди, башына яра салгъан эди. Шо капирлер этген затдан мен, Аллагьым, тазаланаман, деп айтды. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ. Сонг бу алгъа багъып юрюдю. Бугъар къаршы болду онда Муазны уланы Саъд. فقال, айтды дей: يا سعد بن معاذ, гьей Саъд бин Муаз. Ону гёргенде айта: الجنة ورب الكعبة. Женнет ва Каъбаны еси Аллагь булан ант этемен, женнет деп, ай, женнетни гёреген йимик, шолай къаттырып айта. إني أجد ريحها. Женнетни ийисин табаман, деп айта. Бу асгьаба дей гьалгъа къара, юрекдеги имангъа. Аллагь бугъар гёрсете, айтып тура чы алдагъы гьадислерде. من دون أحد. Угьуд тавдан эсе женнетни ийисин бек, гьали къырыйында да Угьуд тавда чы булар. Шу тавдан эсе женнетни ийисин бек табаман, дей. Гьали гелейик, Саъд хабарлай шо женнетни ийисин табаман деп айтагъан Анасны гьакъындан. فما استطعت يا رسول الله ما صنع, дей. Шо Анас этген затны мен этип болмадым, гьей Аллагьны элчиси, дей. Шончакъы да гючлю кюйде дав этген шо адам шонда. Асгьаба, Аллагь оьзюгер рази болсун, женнетлерде ону булан болмагъа бизге де насип этсин. Анас асгьаба хабарлай, бу племянниги болуп токътай дагъы ону. فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف, дей. Шону чархында 80-ден 90-гъа, шо аралыкъда шонча хынжал тийген адам чархына санагъан заманда. أو طعنة بالرمح, яда буса копьё тийген ерлер де бар. أو رمية بسهم, яда окъ булан. Общий барына санагъан заманда окъ да, копьё да, чарх да, хынжал да 80 де 90 да арасында болгъан, дей. ووجدناه قد قتل, шону биз тапдыкъ, дей, давдан сонг. Оьлтюрюлюп, ومثل به المشركون, мушриклер шону дагъы да мысгъыллап ойнагъан чархы булан. Оьлген сонг да уруп тургъандыр дагъы огъар хынжаллар булан. فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. Шону адамдан бирев де танып болмай эди. Биргине бир къызардашы тюгюл эсе, дей. Бармакъ башындан, дей, банан деп айта. Бармакъларында бир заты болгъан буса ярай. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه, дей. Бу Аллагьу Тааладан Къуран аят бар тюшген. Шу аят шу Анасны гьакъындан тюшгендир. ва шогъар ошагъан шолай адамланы гьакъындан тюшгендир деп эсгере бу гележек аятны. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Муъминлерден бар Аллагьу Таалагъа герти кюйде сёзюнде табулгъанлар деп айта. Аллагьгъа берген сёзюнде. О айтгъан эди чи, дыгъар этген эди. Аллагь гёрер менден. Не затны гёрер деген эди? Шу мушриклеге давда этеген затымны деген эди. Гертиден де, Пайхаммар алайгьиссалам якълама да якълап, шулай къыйынлар да гёрюп, давда оьтюлмеди, къоркъмады, тозулмады. Жанын берди Аллагь учун. Бу гьадисден англашылды, шагьит адам женнетге ювукъ болгъанда, женнетни чувствовать этер дей. Женнетни оьзю къаркъарасы булан билер дей. Гертиден де ийисин табар, яда буса шолай гьал гелер дей, женнетге гёрегенде йимик деген. Гьали 80-де, 90-да арасында деген заманда, 83-де, 90-да арасында яра. Бетин мысгъыллагъан заманда деп айтгъан заманда, бетинде шону ярамайгъан этген дей, танып болмайгъан кюйде. Мен о асгьабалар этген затдан, Аллагьым, мен тазаман деп айтгъан заманда, шолар къашгъанлыгъына деген. Англашылды? Гьали мунда адам айта, бирев айта боласан, я, айтма шулай затны, билмейсен не болагъанынгны дей. Тюгюл. Яхшы затгъа айтамысан, яхшы затгъа. Мен шулай этер эдим деп, яхшы затгъа ваъда этмеге ярайгъанлыгъы. Ва нафсингни шогъар гёре негетинг бар буса, этме сююп, айтма ярайгъанлыгъы. Неге? Бу савлай дарс бёлюгюбюз не затны гьакъындандыр? Гьаракат, къаст этмек. Тюгюл. Валлагь, мен, гьали биз дарсны охума башлагъанда неге этебиз? Шундан шунда ерли охурбуз деп. Мен шу китапны ахырына чыгъарман деп, муна шулай. Мен Пайхаммар алайгьиссалам яшавуна башындан ахырына ерли тынгларман деп. Оьз-оьзюнге шулай ваъда этмек. Шу ваъда этдинг чи, ният. Аллагьу Таала айта, гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалам не айта? «نية المؤمن خير من عمله». Муъмин адамны негети этеген амалындан яхшы дей. Неге? Шу негет салсанг, шогъар гёре юрюй адам. Олай алсанг да, шо охугъанда йимик, шо ибадатланы этгенде йимик зувап Аллагьу Таала берип тура сагъа. Неге? Негетинг болгъан эди. Гьар затда муна мен шуну башына чыгъарман деп негет салма тарыкъ. Иншааллагь, сонг дагъы да ону башына чыкъсанг, бир дагъы затгъа негет эт. Муна шолай яхшы затгъа негет этмек бек гючлю зат. Ким шолай негет этсе деп айта, Аллагь учун шагьит болмагъа. Муна гьали Аллагь учун бусурманлар къазават болуп, шо къазават болса, иншааллагь рагьман, Аллагьу акбар деп, герти къазават болса, мен чыгъаман деп негет этсенг, къазават болмай оьле къалсанг да, шо къазаватда шагьитлер йимик Аллагьу Таала даражаны бережек. Охудукъ чу гьадисден де. Ният шунча да гючлю зат. Аллагьу Таала шолай шагьадатны юреги булан, жаны-къаны булан излеген адамны, башгъа шагьадат тюгюл, бары да яхшы ишлени, Аллагь шону шо ёлгъа багъып тюзлер дей. Ва юрегин шогъар барып ачар деп айта. Шону оьзю ийисин де, татывун да табагъан кюйде. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, биринчилей иманны татывун тапмагъа, Пайхаммарны гьадислерини татывун тапмагъа, Къуран аятларыны татывун тапмагъа, ибадатны агьлуларыбызны, яшларыбызны дюньяда ва ахыратда герти яшавну татывун тапмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.